Atuten HBA mino online cawnpiaknak ah kan sawmmi kan sayamah hi Dr. Fam Min a si. Dr. Fam Min a si i zapi nih kan theihmi nan dawt i kan dawt ciomi kan sayamah a si. I zapi nih kan theih khawhnak ding caah MIT i saya a ṭuanmi Reverend Dr. Thomas Cung Bik i a innchungnu a si. Anih hi mino lei ah siseh, upa lei ah siseh, lam tampi in kan bochanmi kan sayama pakhat a si. MIT a kai lio ah, M.Div a kai lio ah MIT cu Kawlram chungah a ngan bikmi sianginn a si i siangngakchia thongkhat leng kan um. Cu ahcun siangngakchia vialte Student Council i President a kan ṭuanpiakmi Laimi, Chinmi kan mithmai a kan hngaltertu kan sayamah a si i atu ahcun kan ṭuan hawi a si. Atutan ah HBA mino cawnpiaknak ah caan sunglawi a caan tampi lakah aa manh lo lakah caan a kan pek khawh tikah a cungah kan i lawm tuk hringhran ko i a fapa min hi Amos kan ti i Amos nu Amos pa tiin dawtu hna nih kan auhmi hna an si. I hi bantukin caan sunglawi a kan pek tikah an cungah kan i lawm tuk. Dr. Fam Min na cungah kan i lawm ti kha HBA aiawh in vun chim kan duhmi a si. I atutan ni a kan cawnpiak hnga dingmi tlangtar hi kan thlarau nun tharchuah u si ti hi a si i zapi nih thazaang rak i lak khawh dingin hika hmun tein sawm kan duh hna. I Pathian sinah thla kan cam lai. Kan nunnak ngeitu kan bia kan Pathian, na fale na kan dawt, na kan zaangfah i vawlei ah a tlungmi zawtfah ruangah kan thinlung kan thil a rit i nangmah biak thangṭhatnak Bawipa biakinn thiang zongah phan kho loin kan um lio ah lam tampi in Bawipa na kan onpiak, thlacampiaktu kan ngei i cawnpiaktu sayate sayamahte na kan pek i atutan zongah Bawipa fanu Dr. Fam Men zong Bawipa Pathian nangmah nih thluachuahnak Laimi caah miphun kip caah rian a ṭuanmi fanu a si i HBA zawnruahnak in Bawipa Pathian na bia le na hla in cawnpiaknak caan Bawipa a kan pek tikah a cungah kan i lawm. A rianṭuannak, a chungkhar Bawipa nangmah tu nih thluachuahnak pe law Bawipa Pathian cuticun Laimi ca le Bawipa Chinmi caah nangmah nih thlarau ah nun Bawipa a thar in kan chuah khawhnak ding caah lam tampi in Bawipa na hman nakhnga a hleikhun in atutan ah a kan cawnpiakmi thawngṭha bia nih hin Bawipa kan nun re a theimi vialte a thar in ṭhawnnak a kan petu a si nakhnga nang nih thluachuahnak kan pekpiak hram ko sawh tiah hi bia vialte cu a kan khamhtu Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Khrih ah zumtu vialte hna, Bawi Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Hi bantukin a sunglawi tukmi caan ṭha a ka petu hmasa bik ah Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun HPA Youth Department i ṭuanvo ngeitu nan dihlak cungah siseh, a ngaitu zumtu nan zapi cungah siseh, lunglawmhnak tampi ka ngei. Nan dihlak cungah upatnak nganpi kan pek ko hna timi kha zong hmasa bik ah chim ka duh. Hihi ka inn hi kaa thlakpi te a si tikah khan a video quality zong hi a ṭha tuk kho lo men. Cu lawng si loin dir bu in chim ka duh ko na tein ka camera umtu ning he aa rem lo caah ṭhut bu in ka chim ko i a ruah zia vialte ka thiam piak ko u tiah hmasa bik ah zangfah nawl kan duh hna. Nanmah cio zong nan umnak cio ah ṭhut bu in khan rak ngai cio ve ko u tiah sawm kan duh hna. Nihin kan zapi thazaang lak ding le cawnṭi dingah kaa thimmi tlangtar cu kan thlarau tharchuah nun hi a si. Kan thlarau tharchuah nun. Mah he aa pehtlaimi Baibal cacang pakhat te ka thimmi cu Efesa dal li caang 15 kannih cu dawtnak lungthin in Biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si, Khrih lei ah khan a lamkip in kan ṭhan awk a si. Khrih ah a lamkip in ṭhan hi thlarau tharchuah nun si ti mi timi tlangtar hi a si ko. Nihin kan nunnak kan zoh tikah atu lio bantuk COVID-19 lio i kan umtu dan kan nunning COVID-19 lifestyle hi kan zoh tikah khan a phunphun a chuak, nunphung a phunphun a rak chuak timi khi kan hmuh. Mah COVID-19 nih a chuahpimi lifestyle tampi lakah ka lung ah pakhat a ummi cu zeidah si tiah cun upgrade timi biafang te hi si. Upgrade timi hi kanmah le kanmah kha i ṭhenter timi kha a si ko. Kan nunnak ah khan thil ṭha, thil ṭha i khah khakha thil ṭha he i khahter, i chap, mah khakha upgrade timi khi a si ko. Upgrade timi khi kan nunnak ah khin a biapi tuk i a sullam cu ṭhancho khi a si ko. Ṭhancho ti zong ah khan chim khawh nga, cu lawng si loin chim khawh nga dingmi cu thil pakhat khat i a umtu ning, a sining, a quality nakin a ṭha deuhmi dirhmun ah khan kaiter. Cu lawng si loin kan chim khawh rihmi cu thil pakhat khat i a ṭhatnak kha a dang level a san deuhnak in khan vun thlen timi kha a si ko. Cucaah nihin kan vawlei khi kan zoh tikah atu lio kan cang liomi thil khi kan zoh tikah kan hruai kan kan hruai ning cang cun kan system vialte mah lawng si loin kanmah minung lila hmanh hi zeitluk in dah upgrade i tuah a herh, ṭhancho a herh timi hi mah thil nih hin COVID-19 nih hin tampi a kan cawnpiak timi hi ka hmuh. Ṭhancho kan ti tikah khan a cheukhat cu atu lio COVID-19 lio ah khan training online in a phunphun a kai i mah le mah kha i chapnak thar i chapnak kha kan tuah cawnnak phunphun kan kai. Hihi upgrade kan i tuahnak a si ko. Cu lawng si loin a cheukhat cu ca tampi kan rel. Hihi zong hi mah le mah ṭhanchonak ah khan kan i chap, upgrade kan i tuah si. Cu lawng si loin a cheukhat cu inn chungah kan um i changreu a phunphun chuan dan hna kan cawng, meh a phunphun chuan dan hna kha kan cawng. Tiah khan a hlan lio i kan rak thiam bal lomi i changreu tuah dan le rawl chuan dan a phunphun kha kan cawng. Hihi zong hi cawnnak a thar, thiamnak a thar kan i chap hi a si ko i upgrade pakhat a si ve ko. Cucaah nihin kan nunnak hi kan zoh tikah cun mifim pawl nih an chimmi cu zeitin a si ti ahcun upgrade i tuah timi hi minung kan nunnak nih hin her tuk an ti. A ruang cu tliknak lam khi kan zoh tikah mah tliknak lam cungah khan tliknak ah aa zuammi minung tampi an um i mah tampi an a tli cuahmah liomi minung pawl an um cuahmah lio ah khan mah le mah upgrade aa tuah lomi kan um ahcun a hnu lei ah khan kan tang thluahmah lai ee tiah khan an ti. Cucaah vawlei cungah a sang bikmi degree khi a ngahmi hmanh nih khin mah degree a ngah lio i dirhmun te bak ah a um peng i thiam thiamnak zong aa chap ti lo, ca zong a rel chap ti lo, vawlei cung i zeidah a cang timi news te hna thawngpang te hna zong kha rel le ngaih a um ti lo a si ahcun an ti a santlaihnak hi duhsa tete in khan a zor thluahmah ko lai ee tiah khan an ti. Cucaah mah le mah upgrade i tuah hi a biapi tuk. Chaw a lehmi zong nih khin kanmah le kanmah upgrade kan i tuah hau. Cu lawng si loin sianginn i ca chimmi zong nih hin upgrade kan i tuah hau. Minung kan zapi kan umnak cio in khin upgrade i tuah hi a biapi tuk. Cucaah vawlei cung i hi bantuk in kan fimthiamnak lei siseh kanmah pumpak ṭhanchonak lei ah upgrade i tuah hi herh tuk bantuk in thlarau lei zongah khin i ṭhanchoter hi a biapi tuk timi khi kan hmu. Thlarau lei ah zeitindah kan i ṭhanchoter lai? Thlarau lei ah ṭhancho nun thar i chuah nun hihi a biapi tuk timi hi kan hmu. Hika slide share te ka vun langhter ta lai. Thlarau lei ah khan kanmah le kanmah upgrade kan i tuah dingah, spiritual upgrade kan i tuah ding ahcun zeidah a her tiah khan kan zoh tikah thlarau nunning, spiritual discipline timi hi a biapi tuk tiah khan an ti. I thlarau nunning hi thlarau dingrep ti zong ah khan an ti kho, an ti cio. Asinain kei hi cun hika zawn ah cun keimah ka fian deuh ning le ka siarim deuh ning khan ka hei chim ko lai i thlarau nunning kan ti tikah khan nifatin te pehzulh te pongman tein kan tuah tawnmi khi a si i mah kan tuah tawnmi khi training bantuk in pehzulh tein kan tuahmi, cun sikan tein khan kan tuahmi thlarau sikan, thlarau training ti zong hin ti khawh ngah ṭhiamṭhiam. Mah thlarau nunning te hi pehzulh te nifatin te tuahmi hi a si timi kha hmasa bik ah chim ka duh. Thlarau nunning nifatin te tuah tiah kan ti tikah khan a cheukhat nih cun phundang zong in kan ruah kho men. Hi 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 biaknak phungphai, biaknak phunglam sawsawh in hi kan cinhmi pakhat mu Kawl holh in kan vun chim ta ahcun thil pakhat khat hi kan tuah i nifatin te kan tuah tawnmi hi biaknak phunglam sawsawh nih kan tuahmi tiah khan kan ruah kho. Asinatein hihi thlarau nunning, thlarau training nih hin kan nunnak ah, zumtu kan nunnak ah khan kan thlarau kha a ṭhawntermi, a ṭhanchotermi pawl an si timi hi, thlarau minung ah a kan sermi tuahnak pawl an si timi hi vun chim ta ka duh. Mah ah khan a pakhatnak ah zei te pawl dah an si ti ahcun, pakhatnak ah Bible rel le Bible cawnnak, a pahnihnak ah Pathian bia kha thinlung pek in ruah, a pathumnak ah zohlo Bible, Bible ciah, cun a palinak ah thlacam nun, cun a panganak ah pekchanh nun, pumpek nun, a paruknak ah caan hman thiam timi pawl hi an si lai timi kha vun chim ta ka duh. Bible hi hmasa bik ah atu nai kan chim bantuk in thlarau nunning ah Bible relnak le cawnnak timi hi a biapi tuk. Bible rel le cawn kan ti tikah zeitindah Bible hi rel sawsawh lawng rel lo i kan cawn lai timi kha Saya Peter nih zong a kan cawnpiakmi ah khan a kan chimh cang. A kan chimh cang bantukin tlawmpal te hika ka vun chap i chim ka duhmi cu Bible nifatin te kan rel thlacam, Bible rel thlacam lawng si loin Bible hi cauk le notebook te he i chiah i cawn hi a biapi tuk timi hi kan hmuh. Hihi kan thlarau ṭhannak caah thlarau minung ah kan sermi nunning pakhat si timi hi chim ka duh. A pakhatnak hi kan zoh tikah cun Bible ca zeitindah kan cawn lai? Bible study, self study zeitindah kan tuah lai tiah cun a pakhatnak ah thla kan cam hmasat lai. Cun thla kan cam dih hnuah Pathian nih Thiang Thlarau in lam a kan hruai nakhnga thla kan cam hnuah a pahnihnak ah cun zeitindah kan tuah khawh tiah cun Bible ca kha ṭha tein rel i a chung ummi kong kha ṭha tein zoh. Kan relmi Bible ca kha ṭha tein a kong theih dingah kan zoh lai. Zoh kan ti tikah zeitindah kan zoh lai tiah cun hika ah voikhat leng in aa telmi biafang an um maw timi khi kan zoh lai. Voikhat leng in aa telmi biafang Korin kuat kuat khat hleithumnak ah dawtnak timi biafang hi voikhat leng in a chimmi hi kan hmuh. Cucaah hika i a chim duhmi a biapi bikmi kong hi dawtnak kong si timi hi kan theih. Cun zeidah kan zoh mi ahcun thil pahnih tahchunhnak ah a hmanmi um maw? Thil pahnih pehtlai in a chimmi an um maw timi khi kan zoh lai. Ma cucu nan tuah ahcun matihin nan cang lai ti bantuk. Thil fate ah zumhtlak a simi cu thil nganpi tuah ding le thil tampi tawngthamtu dingah khan kan tuah kan ser lai ti bantuk. Mah bantuk thil pahnih le a kong pahnih khi pehtlai in a chimmi kong te hna an um maw timi te hna khi kan zoh lai. Cun Pathian nih bia a kan kamhmi, a promise a kan tuahmi kha zeidah um timi khi kan zoh lai. Cu lawng si loin tuah dingah forhfialmi zeidah um? Cucu tuah u, khakha tuah u tiah a kan fialmi um maw timi kan zoh lai i kan zohmi kha kan kanmi notebook ah ṭha tein khan kan kan ṭial dih lai. Bible ca cung zongah khan kan ṭin lai. Cucu Bible ca self study kan tuah ning hi a si i tuah ding cu tuah ning cang cu a phunphun um ko na tein mi hi hi cu zapi nih tuah ding ah kan tuah kho cio mi lam a simple te a simi yuyu te a simi pakhat si timi kha vun chim ta ka duh i a pathumnak le palinak hi cu na fian ning in thazaang na laknak kha na ṭial lai, reflection kha. Cun i numpi colh ding thil zeidah a um timi kha na ṭial lai. Pathumnak le palinak hi a pahnihnak ah kan chim dingmi Pathian bia ruat meditation timi he aa pehmi si timi kha vun chim ta ka duh. Cun thlarau nunning a pahnihnak ah kan kal lai i Pathian bia kha thinlung pek in ruat. Pathian bia kha thinlung pek in ruat timi hi a biapi tuk. Pathian bia ruah tiah khan kan ti tikah khan mi tam deuh nih kan tuah tawnmi cu Bible ca kan chim lengmang bantukin Bible ca rel le thlacam hi a si deuh timi khi kan tuah. Kan chim tawn. Asinatein Bible study le Bible Pathian bia ṭha tein ruah, Mirang holh in meditation timi te hi minung tampi nih kan tuah lo timi hi kan hmuh. Cucaah Pathian bia ruah timi te khi a biapi tuk timi khi kan hmuh. Pathian nih minung hi a kan ser tikah khua a ruat khomi sining in khin a kan ser. Cucaah minung nih hin thil pakhatkhat kong hi kan hna in kan theih tikah khan mah kan hna nih kan theihmi kha biakhiahnak kan neih hlan ah khan kan thluak in khan kan tuak hmasat. Kan tuak dih hnu ah khan ah mah thil hi cu matihin si, ah matihin si ding si lo maw tiah khan biakhiahnak hi kan neih tawn. Mah bantuk in Pathian nih hin kan nunnak ah kan duhpiakmi cu a Cathiang hi kan rel tikah khin rel sawsawh lawng si loin ṭha tein ruah ding khi Pathian nih hin a kan duhpiakmi si timi hi hika hmun ah kan kan hmu. Cucu Salm caṭialtu nih Salm pakhatnak ah zeitin ah a ti tiah cun cu nawlbia cu chunzan in an ruat tiah khan an ti. Cucaah chunzan in na nawlbia cu an ruat tiah khan an ti tawn. Cucaah hi kan zoh tikah khan meditation Pathian bia ruah hi a biapi tuk. Pathian bia ruah hi a biapi tuk tiah khan kan ti tikah khan biaknak dang bantukin Kawl holh in kan vun chim ahcun tiah time bantukin pungsan in khan mah bantuk kha kan chim duhmi cu a si lo. Pathian bia ruah tiah khan kan ti tikah khan maka Bible cacang i a ummi chung in khan Pathian nih kan nunnak ah zeidah a kan cawnpiak duhmi si, zeitindah nung hna seh tiah a kan duhpiakmi mi dah a si timi kha kan ruat i kan kawl i thlacamnak in khan Pathian bia kha kan ruah tikah Pathian nih khan kan nunnak cio ah khan cawnpiak a kan duhmi kha mah a Bible bia Pathian bia kan ruahnak chung in khan a kan cawnpiak. Bible cacang te khi pakhat te a si ko lai, aa khatmi te a si ko lai. Asinatein na sinah Pathian nih an cawnpiak duhmi le ka sinah Pathian nih cawnpiak a ka duhmi khi aa lo lai lo. Ziahticun minung kan sining hi kan i lo lo cio caah. Minung kan sining cio tein Pathian nih hin cawnpiak a kan duhmi le kan nunnak ṭhanter a kan duhmi te khi a um. Cucu kanmah pumpak in ṭha tein Pathian bia kan ruah lawngah Pathian nih hin cucu kan nunnak ah cawnpiak a duhmi, a thukmi a biafang kha Pathian bia kan ruahnak thawng in khan Pathian nih hin a kan chimh, kan thinlung ah a kan chimh. Cucaah meditation timi hi zeitindah kan ti khawh cu listening to God, Pathian nih a kan chimhmi bia khi kan ngaih zong hi a si timi khi kan hmu. Minung pakhat le pakhat kan i pehtlai tikah, bia kan i ruah tikah, relationship kan neih tikah pakhat lawng nih bia ruah peng khi a si kho lo. Pakhat nih bia a ruahmi kha pakhat nih khan a chim caan um, a ngaih caan um. Cu bantukin thla kan cam, Pathian kha bia kan ruah bantukin Pathian a bia kha kanmah nih a kan cawnpiakmi, a kan chimhmi kha ngaihnak caan zong hi a biapi tuk timi khi kan hmu. Cucaah nihin kan nunnak ah Bible ca lawng a rel lawng kan rel, Pathian thla lawng kan cam si ahcun a kal lakah meditation timi te hi a um lo ahcun zeitindah an ti ti ahcun missing link tiah khan an ti. Hika hmun ah slide share pakhat tein ka vun langhter ta lai. Pathian bia hi Bible ca kan rel cun thla kan cam. Mah a pahnih a kal lakah khan meditation timi Pathian bia ruah hi a um ding si tiah khan thlarau lei i a kan cawnpiaktu pawl nih khin an ti. Tikah khan mah Pathian bia ruah timi hi a um lo ahcun ti a kal lakah a biapi tukmi thlacam nun le hiki Bible rel nun i a kal lak i um mah a biapi tukmi pahnih hi a pehtonhtu kha a um lo caah khan hihi a baumi pehtu a si ee tiah khan a kan ti. Cucaah hika cikcin te khi kan zoh tikah khan mah pahnih te a kal lak tiah pakhat te khi a cat tikah cun hihi hihi kan zoh tikah khan mah a baumi te khi kan hmuh khawh. Cucaah meditation timi Pathian bia ruah hi a um lo ahcun ee kan nunnak ah hin kan nunnak ah Pathian bia kan ruah, Pathian nih kan i pehtlaihmi hi zeitik hmanh in a tlamtling kho lo tiah kan hruaitu upa pawl nih khin an kan cawnpiakmi khi si. Khattelei in cun kan vun chim rih ahcun zeidah si tiah cun phundang kan vun chim rih ahcun Pathian bia ruah hi zei he dah aa lo rih an ti ahcun atu lio changreu kan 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 tuah tawnmi bantukin changreu kan tuah tikah khan meida, arti, cawhnuk ti bantuk, soda, baking powder ti bantuk kha ṭha tein khan meida he caw dih i kan cawh dih hnu ah khan mei dihlak in khan kan nawn. A cung le tang zong kan let dih, a siar lei zong kan let dih, kan let dih i kan nawn ṭha tein khan kan nawn. Mah dih hnu ah khan kan vun kio tikah khan a thaw tukmi changreu khan aa chuah timi khi kan hmuh. Mah bantuk in Pathian bia hi ṭha tein kan ruat, a cung a tang kan zoh dih, a siar lei in kan zoh dih, kan zoh dih tikah khan ṭha tein kan ruat dih tikah khan mah cung in khan Pathian nih khan kan nunnak ah a herh tukmi le a bia i a thukmi khuaruahhar a biatak kha a kan langhter, a kan chim timi khi kan hmu. Cucaah Pathian bia ruah hi a biapi tuk. Phundang in kan chim ahcun minung nih rawl kan ei tikah kan ka in ṭha tein kan khai, dip tein kan kan khai, cip tein kan khai, mah hnu ah khan kan dolh. Mah bantukin Pathian bia kha kan thluak le kan lungthin a chuk a thukpi tiang luh ding ah khan ṭha tein khan kan rial dih hnu, kan ruat dih hnu ah khan kan nunnak ah i nunpi ding ah khan kan chuah timi khi kan hmu. Cucaah meditation timi hi kan nunnak ah khan a biapi tuk i Pathian bia ruah timi hi a biapi tuk timi hi kan hmu. Khrihfabu tuanbia kan zoh zongah siseh, Bible ca kan zoh zongah Salm caṭialtu pawl nih Pathian bia ruah timi hi zeitluk in dah an hman timi khi kan hmu. Cun church history Khrihfabu tuanbia kan zoh zongah zeitindah an ti ti ahcun meditation timi Pathian bia ruah hi thlarau lei ṭhanchonak dingah a bawmtu, a ṭhantertu, a ṭhawng bikmi hriamnam pakhat ah an rak hman timi khi kan hmu. Asinatein nihin kan nunnak kan zoh tikah khin Pathian bia hi ruah timi hi kan thader i cun kan tlolh i kan tuah lo i Pathian Bible ca rel le Bible ca Pathian thlacam hihi kan tuah hi kan tuahmi a ṭha tuk. Asinatein a karlak ah meditation timi Pathian bia ruah hi a biapi tuk kan nunnak ah hin si timi hi chim ka duh i atu nai hmasa bik ah ka chimmi Bible ca rel, Bible ca self study kan cawn ti a tang bik i kan ṭialmi pathumnak le palinak he khan aa pehmi kha a si ko timi te zong kha vun chim ta ka duh. Cucaah kan nunnak ah Pathian bia hi a rel lawng rel loin ṭha tein a ruatmi kan si khawhnak ah Pathian nih kan nunnak pumpak nunnak ah a kan cawnpiakmi hi ṭha tein ngeih khawh i zuam dingah sawm kan duh hna. Cu lawng si loin a kan cawnpiaktu pawl nih, cawnpiak thiammi pawl nih zeitindah an ti tiah cun nifatin Khrihfa nunnak ah hin ti Pathian bia Bible ca lawng kan rel, thla lawng kan cam tikah khan ti kan cam i cun a rauh hlan ah cun kan zuam ti lo i a ngolmi hi kan tam tawn ti. Hihi zei ruangah dah si tiah khan an chim ahcun hihi a karlak ah Pathian bia ruah timi meditation hi kan bau ruangah si ee tiah khan an ti. Cucaah kan nunnak ah khan Pathian bia ruah hi Pathian bia cawn hi zeitluk in a biapi. Bible ca kha rel lawng kan rel, thla kan cam. Mah tikah khan i nunpi ding pumpak in Pathian nih a kan cawnpiakmi kha kan tep ti lo. Kan nunnak ah khan pumpak nunnak ah lam a kan hruaitu zei lam dah ka zulh lai? Zeidah kaa thim lai? Timi direction a kan petu pumpak nunnak ah kan nunnak kan i nunpi lo, kan i nunpi kho ti lo tikah khan nihin Bible ca rel le thlacam hi duhsah tete in khan kan daithlang deuh. Asinatein Pathian bia kan ruah i Pathian nih a bia chung i a thukmi kha a kan hmuhsakter lang chin lengmang kan hmuh lengmang tikah khan kan nunnak ah khan a thlum al zia le a thawtnak zia hi kan theih chinchin tikah khan Pathian he i pehtlaih nunnak kan kan nunnak kha kan i nuam chinchin kan i nuam chinchin tikah pehzulh tein khan kan tuah kho timi hi an chim duhmi si. Cucaah zumtu u le nau hna kan nunnak ah Pathian bia cawn lawng si loin Pathian bia ruah hi a biapi tuk hi. Mah na ruahmi nih hin Pathian ah na nunnak ah khan fim an chimh lai. Zei bantuk lam dah naa thim lai timi kha Pathian nih nifatin na nunnak ah an cawnpiak lai i hihi na thlarau ṭhannak ah khan aan bawmtu si lai timi kha chim ka duh. Laimi Khrihfabu lawng si loin nihin khoika paoh i a ummi Khrihfabu nih kan thadernak tiah khan ka ruahmi cu zeidah si tiah cun phiatlan khi kan zulh tuk tiah khan ka hmuh. Phiatlan khi kan zoh tuk. Nikhat ni ni nithum hrawng nih khin nithum hrawng i kan lung a kan thawhtermi khi thlarau ṭhanchonak a sangpi dirhmun ah kan phan cang tiah kan ruah. U le nau hna, thlarau ṭhanchonak timi cu nifatin na nunnak ah duhsah tete in nangmah tein naa tuah i Pathian bia na ruahmi Pathian he pumpak in naa pehtlaihmi ah khan a chuakmi si timi khi nihin ni ah chim kan duh hna. Cucaah a kan cawnpiakmi lungtho lakin a kan cawnpiakmi te hna hi kan nunnak ah a biapi lo tiah ka chim duhmi si lo. Asinain kan lung kan i thawhnak hi pehzulh tein kan nunnak ah nifatin te kan nunpi lo ahcun hihi chikkhat te ah khan a tlau kho ṭhan. Zarkhat lawng zong a nguh kho men, thlakhat lawng zong a nguh kho men. Cucaah thlarau ṭhannak timi hi nifatin kan nunnak ah khan kanmah tein khan Pathian he i pehtlaih Pathian bia ruah Pathian bia cawn in khan a rami si timi te zong kha chim ka duh. Cun hika Kan zoh tikah a pathumnak ah zeidah si tiah cun zoh lo Bible. Zoh lo Bible rel hi a biapi tukmi pakhat si timi khi kan hmu. Zei ruangah dah zoh lo Bible hi a biapi tuk tiah cun mi tam deuh nih kan ruah tawnmi cu zeidah si tiah cun Sunday school ngakchia church school a kaimi ca lawngah khan zoh lo Bible hi a si tiah khan kan ruah. I Church school kan dih cang mino hrawng kan phanh cang tiah cun Bible zoh lo Bible zah tanak hi kan tha der ngai cang. Tuah hrim kan tuah ti lomi zong hi kan um. Cun tlawmpal te kan upat deuh tikah cun kan thluak nih khin a chei tuk ti lo tikah hin voikhat ah ṭhut i voikhat ah zah dih colh hi kan i harh ngai. Asinatein Pathian bia kan ruah tikah khan zoh lo Bible, Bible tampi kan zahmi nih khan tampi khi a kan bawmtu si. Ka kip in khan a keng kip in khan kan ruah tikah khan mah kan ka kip in kan ruah tikah khan kan zah ciami Bible vialte kha reflect kan tuah ṭhan i mah tan hna zong nih khan tampi khi a bawmtu si timi khi kan hmu. Cucaah zoh lo Bible hi a biapi tuk. CE ca lawng a si lo timi khi nihin ni ah khan chim kan duh hna. CE timi cu CE lei thiamsang pawl nih zeitin an ti tiah cun Christian education tiah kan timi CE hi nu pachung in aa thawk i thlan kan phanh tiang kan thih tiang hi tuah peng ding si Khrihfa cawnpiaknak hi um peng ding si tiah khan an ti tawn. Cucaah Zongnu Bible timi hi Sunday school sangngakchia ca lawng ah a si hrimhrim lo. Mino ca zongah siseh, upa ca zongah siseh, zoh lo Bible hi a biapi tuk. Hi nih hin Pathian bia kan ruah tikah tampi a kan bawmtu si timi khi chim ka duh. Mah tikhan kan ti tikah khan ah ka thluak chia cang, ka ngakchia lio bantuk si ti lo, zeitin ka cah khawh lai, ka zah khawh lai timi khi mi tampi nih kan ti cio i keimah zong hi hi ka har ngai. Ka ngakchia lio bantukin ṭha tein khan hi voikhat ṭhut ah khan ka zah kho ti lo. Zeitindah kan tuah khawh timi te hi pakhat tein khan tlawmpal te vun hrawm kan duh hna. Mah bantuk catlap tete hi lamah pali patle silole lamah pathum hrawng mu kanmah nih a ngan deuh in ṭial kan duh ahcun tlawmpal te a ngan deuh in kan tuah lai i a tampi kan tuah lai i mah chungah khan Cah kan duhmi pakhat te kha Baibal cacang te kha kan ṭial lai. Kan ṭial dih hnu ah khan mah khakha atu nai kan chim bantukin Baibal rel le Baibal Pathian he kan i pehtlaihnak caan mu mah Baibal ca kan rel hlan ah khan hihi zoh lo Baibal te hi kan ṭialmi te hi voi thum cici khan kan chim ta lai. A kan rel lai. Hiti zoh bu bak kan kan rel lai. Kan rel lai i mah kan rel dih hnu ah khan tunai kan chimmi Baibal cawn le ruah timi thlacam timi te hna kha kan kal lai. I a thaizing ah khan mati khan mah Baibal cacang thiamthiam kha kan voi thum kan rel ṭhan lai. A thaizing ah khan voi thum kan rel ṭhan lai. Tikah khan zarkhat hrawng maw silole ni hra hrawng maw silole zarhhnih hrawng ahcun hihi kan amah tein khan kan zah thluahmah kan zah cang lai. Cu minung pakhat le pakhat hi kan i lo lo. Ni thum ah a zahmi zong kan um lai. Ni nga chungah a zahmi zong an um lai. Zarkhat ah a zahmi zong an um lai. Kan zah dih hnu ah khan a dang pakhat kha kan ṭial ṭhan lai i a dang pakhat kha a thar in khan nithum nithum in khan voi thum voi thum ni fatin te in khan kan zah tiang kha kan rel ṭhan lai i pahra silole pakul hrawng a tlin i a tam deuh kan kan ṭial cang hnu ahcun makha kanmah le kanmah kha lawmhnak kan i tuah lai. Celebrate kan i tuah lai. Eidin thaw te kan i dang lai kanmah le kanmah eidin thaw te kan chuang lai. Asilole Facebook kan status zongah khan kan post lai. Mah tikah khan midang zong nih khan thazaang an lak nakhnga. Tikah khan matete in kan tuah ahcun kum khat chungah khan tampi kha kan ngah ko. Hihi king a ritmi zong si lo. He tiah thuak fak lak in cah awk a herhmi zong khi a si lo i a rel tein khan nikhat voi thum te kan relmi nih khin ni tam deuh tikah cu makha kan zah cang timi khi kan hmuh. Cucaah khan Bible ca zoh lo Bible zong hi ngakchia lawng si loin mino zong nih upa zong nih khin zah khawh khi kan i zuam hna lai. Nifatin te hihi kan i nunpi ding thlarau nunning pakhat ah khan cang hna usih tiah sawm kan hna. Cu lawng si loin a palinak ah chim ka duhmi cu thlacam nun. Thlacam nun hi a biapi tuk. Cia Peter zong nih a kan cawnpiak cang kha zeitluk in lah thlarau nun a biapi tuk timi khi a kan cawnpiak cang i mah tikah khan a tam tuk in a kau tuk tung detail in zong ka vun chim ti lai lo i tlawmpal te tip pakhat te hika hmun ah hrawm kan duhmi hna cu zeidah si tiah cun thlacam nun kan ti tikah pumpak in thla kan cammi khi a um. Mah lawng si loin kan tuah khawh rihmi pumpak kan thlacam nun kha a ṭhawntermi cu zeidah si tiah cun close friend he thla camṭi. Hawikom aa neihniammi hawikom pahnih pathum, pathum pali mah hrawng in tlawm tein khan a caan te le a ni te khi khiah i zarkhat ah voikhat ṭhutṭi i thla camṭi. A dangdang kong le mah kong cu kong kha kong timi kha midang kong kan kha zeihmanh chim lo tein thlacamnak fangfang te lawngah khan i ton i thla kan camṭi. Hihi nih hin kan thlacam nun zong hi midang he kan camṭi tikah khan a ṭhawnter timi khi kan hmuh. Cucaah hawikom thlacam a duhmi a huammi zarkhat ah voikhat i ton lengmang i thlacam zong hi kan nunnak ah khan kan thlacam nun hi a kan ṭhawntermi pakhat si timi kha vun i hrawm ta kan duh hna. Cun a panganak ah thlarau nunning ah nifatin te training bantukin kan tuah dingmi cu zeidah si tiah cun pekchanh nun hi a si. Pekchanh nun, pumpek nun. Pekchanh nun, pumpek nun hi a biapi tuk timi hi kan nunnak ah hin kan hmuh. Hika ah khan Bible cacang te khi tlawmpal te ka vun rel ta lai. Cucu Marka thawngṭha dar hra caang 43 in 45 a si lai. Sihmanhsehlaw nannih cu hi bantukin nan si awk a si lo. Mi ngan si a duhmi cu nan nan sinum a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk a si. Zeicahtiah mi fapa hmanh hi rianṭuan piakmi si awkah a rat ṭung lo. Midang rianṭuan piaktu si awk le mi tampi tlennak ding ca i kan nunnak pek awkah pei ka rat cu tiah a ti hna. Hihi mi caah pekchanh nung pekchanh nun timi hi Khrih i a nunzia timi hi kan hmuh i zumtu kan zapi zong nih hin nifatin kan nunnak ah khan thlarau nun ning bantuk in khan i nunpi ding ah khin a biapi tuk timi khi chim ka duh. Mi caah ngaihchiah zong zeihmanh a siang lomi, mi caah tha pek te zong a siang lomi kan si sual maw? Nihin Khrih nun cu mi caah khan pekchanh nun hi a si. Mi ca nun hi a si timi khi vun chim ta ka duh hna i vawlei cung ah kan zoh tikah khan volunteer timi a biapi bik in mino pawl nih volunteer in an ṭuan i community ca le ram ca le khua caah caan an caan an i pek i pumpak in khan rian an ṭuan tikah khan a ṭhangchomi ram khi tampi khi kan hmuh. Cucaah khan pekchanh nun volunteer bak in khua le ram caah nun timi khi a biapi tuk timi khi kan hmuh. Hiti pekchanh nun in kan nun tikah khan mah pekchanh nun in midang caah kan nunmi nih khan kan nunnak ca zongah khan kan thlarau nunnak zong khi a ṭhanter timi khi kan hmuh. Mah tikah khan zeidah kan nunnak ah a thlen i a thlennak a chuahter ti ahcun mi lucung kaimi duhnung nunnak te hna keimah timi nunnak te hna cun position te hna rank te hna aa cuh duhmi lungthin te hna keimah ka chimmi bakin bia tla seh timi duhmi duhnak lungthin te hna kha mah mi ca i pekchanh nun nih khan a zorter thluahmah timi khi kan hmu. Cucaah hihi training bantuk in nifatin kan nunnak ah khan thlarau nunning bantuk in khan kan tuah khawhmi tete in pumpak kan nunnak cio ah khan thlarau nunning pakhat in khan nunpi khi a biapi tuk timi hi kan hmu. Cucaah nihin a biapi bik in COVID-19 a can lio ah khin mino nih hin hi bantukin community caah khua le ram caah volunteer in he tiah khan nan i pe pum nan i pe hi bantukin pekchanh nun in khan nan ummi hi kan i lawm tuk hringhran. Hihi upatnak zong nganpi kan in pek hna timi zong hi vun langhter ka duh i voikhat cu kan pawngkam kan kan umnak ah khan kan rak umnak ni ah khan hmunthur a um lengmang mi tete mi nih an chiahtak mi tete kha a char lengmang mi a char lengmang a thianh lengmang mi khi ka theih ka theih tikah ho nih dah mah hmunthur pawl hi a thianh lengmang hnga aw tiah khan ka ruah len. Nikhat cu zingka te ka tho i kan i hmu i kan i hmuh tikah khan ka va chawnh i hmunthur vialte hi a chartu lengmang hi a thianhtu lengmang hi nangmah maw na si tiah khan ka ti tikah ka si ko e ti khan a ka ti i ahohmanh nih an ka fialmi si lo keimah lungtho tein zarkhat ah voikhat ka thianh lengmang lai tiah khan pum kaa pekmi te si tiah khan a ti i amah cu nuam tein khan a ka kaltak timi hi ka hmuh. I mah a nunnak nih khin ka lungthin ka lung ka nunnak zong khan tampi a ka cawnpiak. Ahohmanh nih khin amah nih a tuah timi a thenh timi khi ahohmanh nih an thei lo. I midang nih zong hin kan i lawm tuk tiah a chimtu zong hi an um lo. Asinain mah khakha a pawi ah a chia hna sai lo. Midang caah khan amah lungtho tein nun aa pe. Pekchanh nun tein khan a. Mah cucu aa lawm tuk amah cu. Mah tikah khan hihi an nunnak nih khin tampi khi a ka cawnpiak. Thazaang zong tampi kaa lak timi te kha vun i hrawmhnak an duh hna i nihin kan nunnak zong ah khan volunteer in COVID-19 ah aa telmi mino pawl cung zongah chim kan duhmi cu pumpak in lunglawmnak chim kan in tlolh zong khi nan um ko lai. Nan min chim hna zong hi kan hrelh sualmi zong hi a um ko lai. Kan i lawm tuk tiah chim caan kan baumi zong hi a um ko lai. Asinain nan thachia hrimhrim hlah u. Nihin nan tuahmi hi Bawi Jesuh nunning in khan nan cawnmi kha si. Bawi Jesuh nunning, thlarau nunning in nan nunmi kha si i hi nihin nan nunnak ah khan Pathian muisam hi a lang chinchinnak khi si i Bawi Jesuh ka neh nan zulhmi khi a si ko timi khi thazaang pek an duh hna i nan cung zongah khan lawmhnak tampi kan ngei timi zong hi chim ta ka duh. Cun thlarau nunning hi kan zoh tikah khan a donghnak a donghnak ah zeidah si tiah cun caan hman thiam. Caan hman thiam hi kan nunnak ah khan a biapi tuk timi khi ka hmuh. Caan man kan thiam lo ahcun kan nunnak hi kan tuah dingmi khi aa vaivuan dih. I kan pa he kan i um ka ah khan ka tonmi pakhat cu zeidah si ti ahcun anih hi schedule hi thaizing zeidah ka tuah lai timi hi 1 2 3 in aa ṭial dih a cauk chungah khan. Aa ṭial dih i ma cucu thaizing ah zeidah ka tuah lai, thlakhat ah zeidah ka tuah lai, thlali chungah zeidah ka tuah lai timi cu a calendar ah cun a um dih kum khat chung. Mah lawng si loin nifatin zong hi a tuah dingmi zong hi aa ṭial dih. Aa ṭial dih i khuamcan ah chungkhar ah a dih tawnmi tete khi a dih tawnmi tete um tikah cucu a dih cang cawk a hau, shopping kal a hau tiah ka ti tikah cun US a kan um lio si tikah khan shopping kal kan duh tikah khan a tlawm bik minute 45 nazi pakhat hrawng khi caan pek haumi khi si tikah khan a karlak ah tanh ding kha a har ngai. Mah tikah khan kei nih le a dih le cangka te bak in khan ka vun chim tikah khan ani nih le a schedule in khan a tuah dingmi kha chun tlak a tuah dingmi kha ṭha tein aa ṭial dihmi tikah khan tan awk khi a har ngai. Cucaah a ka chim tawnmi cu tuhnu cu zaangfahnak tein khan thil cawk dingah a dih cang lai timi ti kha nikhat cu cin hrawnghrang khan rak ka chim law ti khan a ka ti tawn. Hi zong hi kan nunnak ah khan tampi khi a ka cawnpiak. Kan nunnak ah schedule tein hiti ṭha tein nun hi hi aa cice ngaimi tikhan khuama caan ah khan kan ruah tawn. Hihi a si naisai lo. Minung kan nunnak ah a herh tukmi khi thil hi si. Minung cu emergency in ruah lo pin a karlak ah a chuak khomi thil cu a um ṭhiamṭhiam. Hihi cu a caan ah khan mah hihi cu adjust khi kan tuah ton ding kan tuah dingmi thil khi a si. Asinatein hiti tentative in cun thaizing zeidah ka tuah lai timi te khi ṭha tein schedule tein i ṭial hi kan nunnak ah khan a ṭha tuk. Mati kan ti tikah khan a cheukhat nih kan kan ruah khomi cu mah bantuk hi schedule ṭha tein aa suai i a tuahmi cu khi rian hna a tlaimi ṭha tein khi zei kan ti lai secretary hna a ngeimi rian ngan pipa a tlaimi pawl nih lawng an herh ko cu kanmah sengakcha pawl ca le mino pawl ca le kanmah inn i ummi pawl ca cun kan herh ṭung lo tiah an ruah ko men. Mino lawng si lo rian sangpi a ṭuanmi lawng si lo kan nunnak pakhat cio ca kan zapi cungah khan hihi caan hman thiam le schedule ning te ṭha tein sikan tein tuah hi a biapi tuk timi khi kan hmu. Mirang pawl keimah nih keimah he ka rak keimah kan i thei tawnmi mirang pawl a tam deuh hi an chungkhar hi ka zoh tikah khan an fale khi an ngakchia tein caan man thiam dingah schedule nikhat an tuah dingmi ṭha tein khan i ṭial dingah khan an train hna timi khi ka hmuh. Tikah khan hihi mino upa pipi le rian sangpi a tlaimi ca lawngah khan a si lo. Ngakchia hmanh nih schedule hi ṭha tein an i suai timi khi ka hmuh. Tikah khan an fale kha ngakchia tein khan inn inn in khan an train hna. I chungkhar nih cucu hmun ah kan kal lai, family quality time, family chungkhar nuamh caan hman ding ah cucu ah kan kal lai, khakha kan kal lai an tiah khan kal an duh tikah khan chungkhar kha family kha chungkhar kha meeting an tuah hna i kum riat kum kum kua lawng a si rih mi tiang kha ka fa na schedule zeidah law mah ni mah ni kha a si kho lai maw tiah khan an i hal cio dih. Ngakchia tiang nih khin an schedule kha ṭha tein an i ngeih timi khi kan hmuh. Cucaah hihi caan hman thiam le caan hi sikan tein hman hi kan nunnak ah hin a biapi tuk i mah lawng si loin thlarau lei kan nunnak zong ah hin hihi caan hman thiam nih hin tampi a bawmhmi si timi khi chim ka duh ruangah khan thlarau nunning pakhat ah khan ka telh chihmi a si. A ruang cu caan hman kan thiam lo hrimhrim ahcun tunai kan chimmi thlarau nunning 1 2 3 tiah kan ṭialmi vialte kha tuah khawh dingah nifatin tuah khawh dingah khan a fawi hrimhrim lo. Tahchunhnak ah zan khuadei bak in movie hna kan zoh ahcun a thaizing ah kan tuah dingmi thil kha ṭha tein khan tlamtling tein kan tuah kho lo. Zeilo Pathian he kan i pehtlaih ning nak nun kha a tha deuh chin thluahmah. A caan tan ding ah khan a har cang. Cucaah khan nihin kan nunnak ah thlarau lei ṭhanchonak ah zeidah a herh tiah a herh bik cu kanmah lei minung nih kan tuah khawh bikmi cu zeidah si tiah kan hal ahcun nihin chaw le va zong a si lo. Kan neihchiah zong a si lo, degree sangsang zong a si lo. Kanmah lei in kan tuah dingmi kan herh bikmi cu caan khi a si ko. Caan pek khi a si. Mah cucu caan cu pek cu mi aho paoh nih kan tuah khomi khi a si i caan kha hman tein khan kan khiah i kan pek i thlarau nunning khan nifatin kan nunnak ah khan kan i nunpi tikah khan nihin kan thlarau nunnak hi a ṭhang thluahmah i thlarau minung ah a kan chuahtermi si timi khi chim ka duhmi si. Sia Peter zong nih a kan chim cang ko ka. Thlarau minung kan ti tikah khi a cici tukmi, a ngan tukmi, a pipa tukmi khi si lo. Simple tein khan kan ruah ding khi si ko. Kan nunnak ah Pathian nih a kan cawnpiakmi ning tein khan kan nun, Pathian he pehtlaih nun khan nifatin te cat lo tein khan kan tuah. Hi hi nih hin kan thlarau nun khi a kan ṭhentermi kha a si ko timi khi kan ruah. Cucaah tunai hmasa bik ah ka chim bantuk in thlarau nun, thlarau nunning, thlarau training, thlarau sikan, spiritual discipline hihi aa khat timi si ko i hihi kan ti tikah khan training timi biafang pakhat te zong kha training bantukin khan kan hman timi kha chim ka duh i tahchunhnak ah zapi nih kan theih ciomi vawleicung i lentecelhnak a sang bik simi minthang bik simi pakhat ah aa telmi Olympic lentecelhnak ah khin kan zoh tikah khan mah i lentecelhnak hi aa telmi pawl hi mah lentecelhnak dir hmun tiang an i tel khawh ding dirhmun phanh tiang asilole laksawng teinak an hmuh ding dirhmun tiang an phanh ding ahcun zeidah kum saupi an rak tuah ti ahcun nifatin te kum saupi training an tuah timi khi kan hmuh. Vawleicung in nuamhnak a phunphun vialte kha an hrial i an kaltak hi ma cucu an i timhmi te kha ngah ding ah khan he tiah rethei lak in caan pek lak in khan training kha an tuah tikah a donghnak ah teinak an hmu timi khi kan hmu. Cucaah nihin kan nunnak zong ah hin training kan kai bantuk in sikan te nifatin te nifatin te thlarau nunning te hi kan tuah ahcun nihin kan nunnak ah khan thlarau lei ah Pathian nih tuah seh ti a kan duhmi nung hiti in khan um hna seh ti a kan duhmi zei bantuk lam dah ka thim lai timi direction kan kal ding lam kha fiang tein a kan hmuhsaktu a si lai i nihin kan thlarau nunnak zongah khan a ṭhang thluahmah lai thlarau minung ah khan kan cang lai timi te kha chim ka duhmi si i nihin COVID-19 a biapi bik in mah a can lio ah khin kan thlarau nun upgrade kan i tuah caan Kan thlarau nun hihi tharchuah caan ah khan hmangṭi hna usih law, vun thawk hna usih law, pehzulh tein a ra laimi caan zongah khan tuah khawh i zuam hna usih tiah hin tlawmpal te thazaang pek le cawnpiak ka duhmi si i hihi a ngaitu nan zapi cungah Pathian nih a thar in thluachuah in pe ko hna seh. Tampi ka lawm.